Әмәләһіне күрәм тиһем. Бар уйдарым һинең турала, гүл сәскәгә күмәм мин был айда иң бәхетле кеше дөньяла. Мин бәхетле тип кабатлайым тагын да. Йылдар аша, уйдар аша булырмын һинең яныңда. Мин бәхетле тип кабатлайым тагын да. Айдар аша, йылдар аша һинең уйдарда сагында. Йондыз түшәп гүл сәскәгә күмәм. Йөрүт мине һәр саң итеңдә. Мин бәхетле урын булган саклы йөрәгеңдә. Минең исемгә мин бәхетле тип кабатлайым тагын да. Йылдар аша, уйдар аша булырмын һинең яныңда. Мин бәхетле тип кабатлайым тагын да. Йылдар аша, уйдар аша булырмын һинең яныңда. Мин бәхетле тип кабатлайым